Ebet, bu devirlerde Yıldızğa çoq küç qoyğan insanlarnı añıp keçmek kerek. Bular, birinci, almanahnıñ redaktorı Çerkez Ali yazıcımız. 1980 senelerinde endi jurnalnıñ, mecmuanıñ baş muarriri Şamil Alâdin oldı ve o devirde jurnal endi yılda altı kere çıqıp başladı ve onıñ tirajı da tekaran daa östi. Meselâ, 1984 senesi o endi altı biñge köterildi, soñ daa köterildi. Eñ büyük tirajnen çıqqan devri onıñ yedi biñ, sekiz biñ tirajı edi onıñ. 85 ve 98 seneleri Ayder Osman, 98 ve 2008 senesi Şakir Selim baş muarrirler oldılar ve elbette hadimler, otuz, 35 hadim çalışı bu devir içinde jurnalnıñ içinde. Bugünge qadar jurnalnıñ 267 sanı çıqtı. O devirde mecmualarda basılğan eserler rol, büyük rol oynay edi ve bu mecmua o vaqıtte qırımtatar edebiyatçıları, yazıcıları içün bir meydan oldı. Ve onıñ vazifesi o devirde yaş nesilni de terbiyelemek edi. Yaş nesilni edebiyatta qalem tebretken yaşlarnı özlerine bir meydan etip, olarnı da östürmek meselesi tura edi. Ve o özüniñ vazifesini o devirde becerdi, doğrusını aytqanda. Çünki bugünki bizim üyken yazıcılarımız, mına şimdi Qırımda yaşağanlar, olar yıldızdan ösip çıqqan yazıcılarımız. Bu bir. Bu yazıcılar ösip çıqqan soñ, olar Yazıcılar birligine qabul olundılar, SSR Yazıcılar birligine. Ve işte 1957 senesi Özbekistan Yazıcıları birligi yanında Qırımtatar Yazıcıları birligi sektsiyası da açılğan edi. İşte bular o vaqıttaki qazançlarımız edi, edebiyatımıznıñ ve yazıcılarımıznıñ qazançları edi. Edebiyat, medeniyet, sanat mevzularına bağışlaymız bu mecmuamıznı. Bugünki künde o endi bir qaç kere çıqtı. Mahsus sanlar bizde Amet-Han Sultanğa bağışlap, qırımtatarlarnıñ cenkte iştiraki aqqında çıqtı. Gasprinskiyniñ 170 yıllığına bağışlanıp mahsus san çıqardıq. O da faydalı, men bellesem, olur ileride kerekli malümatlarnı toplap bir yerde. Ondan soñ Seytmer Eminniñ yüz yıllığına onıñ icadını aks etip kösterdik, doğrusını aytqanda. 2006 senesi bizim mecmuamıznıñ bu vaqıtqa qadar olğan resmiy statusı yoq etildi, biz qarşı olsaq da, mustaqilligi onıñ yoq etildi, doğrusını aytqanda. Onıñ içün er bir devirde olğan bazı bir, ne deyim, setler şimdi de bar olar bizde. Amma biz er, er alda biz, işte, jurnalnıñ içinde basılğan eserler vastasınen halqqa kerekli fikirlerni, kerekli ğayelerni, oquyıcılarğa özümüzniñ, ne deyim, yazıcılarımıznıñ olsun, yaş qalemlerniñ olsun, özleriniñ em icatların taqdim etmek, em olarnıñ, işte, dünya baqışlarını bugünki vaziyetke olsun, keçmişke olsun, nasıl bir qıyaslav kibi ola bile. Журнал «Йылдыз» работает над тем, чтобы привлечь как можно больше молодых авторов. Я и призываю молодых авторов, студентов, молодежь, детей, школьников, пишущих, приносить свои работы в журнал «Йылдыз». Мы с удовольствием публикуем новые работы и открываем новые имена, среди которых немало талантливых.